Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa na ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamauli na banua ding angeles. Kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulun ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Down. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumung manga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daraun keng tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios, ba mi nga paintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubling mebie, pekiabutan ning pagkalam kekaming ablas ning bie alang angga, daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan ming kalamnan at akamtan ing pangaku ra. Uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Magnobena tana pu. King Indu ning alang anggang saup. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak nang nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu mekatapilan king milabas a panaun. Kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Maria, alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mong gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panlualu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, Kayatung tilpakan mu, iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing kekang kaburian anggang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinong Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti king makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari, king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipinabala ring kainakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ning kapayapan ning kekaming pibale-bale, antimo ing sarili mung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Ya nasa. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapagkumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing mangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mamiperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na ning yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tarian ne at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyon king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at papalto kayapan ding tau, balu mi lang kilalanan, king ing Dios ya makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king kayarian ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang maksakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Ya nasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan mu? Aliwa ing bandi ning yatu, na ning tulang ku, kupasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat. Ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu ka king kasantusan-tusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa, para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing itinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang anggang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya ampon kapasalamatan angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyako me ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman pauli ning sakit, akilala ra king makabil la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Ya nasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan, pepasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pangangabus, Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bapu mitmu king grasya, Ginu atyu keka. Nuan ka ring sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, dalangin mu kami, ngeni't king oras ning kamatayan. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdala nang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangkalat na. Ipanalangin mi la ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mu para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sali ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para ing kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisauli ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na i Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Gloria Matic, Puno family. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, kambe ra pu ring karelang pamilya. Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Mister Antonio Borlat. Birthday blessings para king 79th birthday nang Villamor Dizon, Mylene Puno, Aurora Tayag. Quick recovery nang Jelaida Pineda, Delita Basilio, John Aaron Lewis Eugenio, at Constancia Macalalad. Para king complete healing nang Quintin Sandoval. Para king 4th death anniversary nang Pedro Gopez, 10th death anniversary nang Pedro, Dominador Cynthia Vinadatu Rustico, king alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Amelia, Dominga, Teresita, Dionisio, Risby, Vicente, Teresito, Jennifer, Priscilla Senior, Priscilla, Maria Regina, Jose, Zenaida, Lydia, Aida Luz, Janjan, Esteban, Leticia, Fe, Johanny Rosario, Hunter, Emerita, Virgilio, Ernesto, Domingo, Sharon Malonzo, Karim Nico, Juanita, Segundina at Javier. Talakad ta pu ngeni para king antipona, para king pamagmula. Ginu, e me sa kakalingwan itang kasunduan mu kekami, ni e me kakalingwan kapilan man, balayan mung karelang lilibakan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Kapatad, makatipun tamu misan pa man pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king pamagdebosyun tamu king Indu ning alang anggang saup. Kabang susundu taya pu ing kapagsadyan para king kafiesta na ning mumunang Filipinong santo, i San Lorenzo Ruiz. Yabe tala pu kaniting misa, kambe ring kekatang panalangin at kayadwanan, ining pangunakan ku a magmasusi king keyang aldo kebaitan i Tricia Ocampo at ing kaladwa nang Sharon Malonzo. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Dios ning kayapan, pagsadyan mu ing sablang lelangan, ipagkalub me kekami ing metung a epektibung lugud para karing kapatad ming daralan kasakitan, pauli ning kakulangan da kabiayan. Saupan mu keng dapat king sablang agyu mi, ban arinan lunas ing karelang pamangailangan, at king karelang kasngawan, asuyuan da ka sana kambe ring masayang pusu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Ezra. Inyang oras ning pamidaun nain, aku i Ezra, tinalakad ku ketang lugal a nung nu ku migmalun. Gabak-gabak ku imalan at balabal. Kaybat siniklaud ku at tinas ding gamat ku, ban manalangin king Ginung kanakung Dios. Ngaku, O Dios ko, e ku makayatna keka, pablasang marine ku. Uli ra ring keng dakal a kasalanan, asusukdul la angga banua. Manibat na king kapanaun na da ring pipunpunan mi, angga na ngeni, menatili kami king maragul a pamikasala. Uli la ring kekaming kasalanan, mipailalam kami karing gamat da ring ari da ring paganu. Ikami, ding ari mi, at ding pari mi, pemate ra kami, kinua pibandian, binihag, at binili king alang kaparinayan. Dapot king sinagling panaun, O Ginung kekaming Dios, meging malam ka, at pepaintulutan mu ing makatakas la king pangabihag ding mapilan kekami, at ngeni manuknangan payapa kening banal ming lugal. Dininan mu kaming pamikatagun, ban mi timawag king pangayalipan. Alipan kami, dapot ika, O Dios, e mu ke painggulutan king kekaming pangaalipan. Pebabal mu ing lugud mung e kukupas king kapamilatan da ring ari ning Persia, at pepaintulutan da kaming italakad yang pasibayu ing kekang templo, larinan ding pader na, at manuknangan payapa king Juda at Jerusalem. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mipuri ya ing Dios a mabibie kapilanman. Mipuri ing Dios a mabibie kapilanman. Mamarusa ya at kaybat atin yang pakalulu. Mamaldug ya king kalalaman ning lalam labuad. At ya ing misasakang ibat king kasiran a sakdal, karing gamat na, alang metung mang miligtas. Mipuri ing Dios a mabibie kapilanman. Uling anggang kinalat na ko karing bansa, pepakit na kekayu ing degula na agyaman karin. Parangalan ye arapan ning balang mabie kalelangan. Uling ya ing Ginung kekatang Dios, ing Ibpa ta at Dios kapilanman. Mipuri ing Dios a mabibie kapilanman. At ngeni surian yu nung nanu ing gewa na para kekayu. At purian ye king matning siwala, panuanan ye ing Ginu ning katuliran, at parangalan ye ing Ari ning sablang panaun. Mipuri ing Dios a mabibie kapilanman. Para kaku, parangalan ke ing kakung Dios, at ing pusu ku magsaya ya king Ari ning banua. Bustan yung ding sablang tau magsalita la dikil king keyang kamalan, at midalit yang kapurian king Jerusalem. Mipuri ing Dios a mabibie kapilanman. Magbalik na kayu ikong palpikasala, daptan yu ing matulid arapan na. Magkang balikdan na kong mitmung kayapan lub, at ipakit na ing keyang pakalulu. Mipuri ing Dios a mabibie kapilanman. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aku ing sala ning yatu, ngana ning Ginu. Ing tuki kanaku, mikasulu yang babie-bie. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inaus da lang Jesus ding 12 at dininan na lang upaya at kayupayan palwal demonyu ampon pakayap karing miyayaliwang sakit. Tiburan na la namang manaral tungkul king kayarian ning Dios at pakayap karing masakit. Sinabi na karela, E kayu magdalang nanuman king pamaglakad yu, maski tukud, suput, pamangan, kualta, o imalan, subali mu ing susulud yu. Nukarin mang lugal a tanggapan da kayu, manatili kayu king metung mung bale, anggang e kayu lumipat aliwang balen. Nung sakaling e ra kayu tanggapan, lakwan ye ing balen a ita, at ipagpag yu ing alikabuk karing kekayung bitis antimong tutul laban karela. Meko la ring alagad, at memunta la karing baryu. ipanaral ing mayap a balita at pakayapan da la ring masakit king balang lugal a pintalan da. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Pota pung mamako tamu, agad dang sabian deng makatua, e ka mumunta king gera, ala kang daralan armas, ngara. Anti ra mu waring sasabian, kailangan preparado ka, kailangan makasadya ka. Nya pu potang mamako tamu, alimbawa, lalu na nung e naman pandemya, atin kang outing, nanu mu pu ing mumuna mung lilingunan? Nung yaku pu ini, siyempre, ing saken. Makakondisyun ya. Atin yang gas. Atin yang laro, ne pu. Sapat ini, atin reserbang gulung. Atsu la pu retang masalese ya, kabilyan. O ita ing mumuna, ne pu. Kadwa, nung medyu mipalambat ka, nanu ing kekang lilingunan? Ing bag mu. Na ing atsu keng bag mu, atsu ngan dapat ing kekang isulud a imalan, ampo reng kekang kalakureti, lalu na kareng babai, ne pu. Detang e gana-ganang kakabit keng lupa, halimbawa, atsu la ngan pu dapat deta. At nanu pa, nung medyu mipalambat ka at marayu ing biahe, ay paring mataba, e na kalingwan ing bakal. Siyempre, ing pamangan, ne pu. O, yang importante yan, potang mamako ka. Bang kanita, potang migbiahe ka, balamu pu kampante ka lub. Aliwa itang magbiahe ka, e siguradu ing saken, pota any moment, masira ya. O kaya kabang magbiahe ka, pigaganakan mu, aru, madidisoras ta na, ala tang pamangan, ne pu. O kaya, karas ku karin, aru, adwa mu atang paris a imalan ing darala ku, parminggu ta karin, makananu ka. Medyu e ka pu kampante pilubluban. Anya pin, sadya mu ngan, neng kai marakal pa pin e, pasobra ka pa. Pero kening ebanghelyung dimdam tamu, papaglayagan no ning Ginu ring kayang alagad. At sinabi na, dinan da kayung upaya, dinan da kayung power, dinan da kayung kayupayan, ngana. Nanung kayupayan ing babie na kabang sasabian na keni, ala kang dadalan, nanu man, pati tukud, suput, pamangan, kualta, o imalan, subali mu kanu king susulud mu. Nanu? Ot makanyan ing pagawa na ning Apung Ginu. Balamu mu itang source of confidence mu, itang source na nitang kekang pangakampante, lalako na. O nanu ngening daralan ku potang munta ku karin? Ing pamaglayag pu kasi keng Apung Ginu, kaluguran kung kapatad, marayu yang marayu king pamaglayag tamu keti king yatu. Pota pu kasing maglayag ka keti king yatu, ing importante, nanu ing atin ka, nga mu. Nanung darala mu. O yan ing importante. Pero sung maglayag ka para keng Apung Ginu, ing kutang, yapin itang aliwa itang nanung atin ka, nune itang ninu wari ika. Ninu wari ika. Anting tinubud na ning Apung Ginu, ninu mo wari itamu? Itamu pu ding balayan a petawaran na ning Apung Ginu, a mekaranas king keyang pakalulu, a pigkalaman nang grasya, ing bebendisyunan na balang pinandit ning bie tamu. At ing pekaimportante, ing linugud a Apung Ginu kekatamu. O ita itamu, liguran na katamu ning Dios. It's not a question of what you have, nanu ing atin ka. Nune, ninu wari ika? Itamu ring alagad na ning Apung Ginu. Itamu ing tiburan na ning Apung Ginu. At nung tinubud na kata ning Apung Ginu, o ita ing bitbit tamu king sarili tamu. Daralan tamu ing pakalulu, ing lunus na ning Dios. Daralan tamu pu ing grasya at kanwanan ibat keya. At migit king sabla, atin tamung apagmaragul uling itamu ing liguran na ning Apung Ginu. In the end, this is all what we need. O ini mu naman talaga ing kailangan tamu. para gawan ing misyun ning Apung Ginu, ing ikalat, ipanaral ing mayap a balita, at idala ing kanwanan karing sabla. Amen. Kapatad, ing Ibpa tang atsu banua, balu na ing kailangan tamu agyang bayu ta pa aduan keya. Nya nga tangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metung ta sanang tune manalangin a iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang bansa, manatili ya sa busal da ing kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang daralan kasakitan, atuklasan da sana ing king kapamilatan ning karelang panalangin, miras karela ing kasngawan king karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, mabiasa ta sanang manalangin at tanggap king kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, king ganaka mu ipagkalub mu ring panalangin mi. Datang ya sa ing kayarian mu karing pusu ring sablang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagala ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas a pipagala ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, balikdan mu reng ain a yayampang mi keka, ibat karing mangayap a bage pigkalub mu kekami. Iting Eukaristia, ya ing tanda ning labis-labis mung lugud. Papanatilian na sana ing kamalayan mi king kekaming katungkulan bilang Kristiano, ban aibie mi karing kekaming kapatad ing karampatan dang dake king atsu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, kambe ring miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, Sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ne ngening penandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Antipona para king pamakinabang. Lumapit kayu ikong sablang mapagal na at mibabayatnan, at aku, dinan da kong kasnawan, ngana ning Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan mu ke sanang mitmung ganaka king kekaming kasakitan at kapamilatan ning kamatayan na ning Amanak mu a pibatan na para kekami, idayu mu sana ing kasbu mu kekami at ing parusang pangaintuliran da ring kasalanan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kareta pung mag-Triduum king San Lorenzo, mikaditak pung pamagbayu, alas 8 ya yata itang misang Sabadu, at kaybat pu, ya na magkanta karetang aliwang announcement na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan. Ingat pu.